pura chana na lamsao tini 14 tarik 7 March 2023 ni narokno guti tei house tei heat guti rinai hingke norok chajak hingke plate khai di tei puila ni simi paithak jora norok nainani tapukdi please skip ta khai video no skip khaiga hingke success wngya video no skip khai pura nai puila norok no rinai house tini ni house wngkha tei norok thungni 4 5 6 hingke tini ni important house wngkha tei 4 tei 6 bo important tongo hingke 6 tei 4 no important heat thwngui mano hingke norok tinta house ni pore o tinta house ikha norokno tinta house chajak hingke norok tinta house plate khlai di hingke je house thwngnai rok ni hingke tini ni guti wngkha tei norok thwngui manai je swkang nok no rinai normal guti o norok plate khaina amsukha tini khlai mano r jodi khlai wngkha ta khlai di normal guti 902222 তারপরে 0791 তাই 32 hingke normal guti tini ni 5 taka khai plate khai mano tini ni sala hingke norok jodi ano support khai tongkha hingke please norok ano support khai tongkha hingke norok video no puila ni paithak jora nai di tei video no share khai di ani dakti monetization khlai redi hingke se norok no ang kom guti rinai kom guti rigui no norok no success khlainai saptani 4-5 bar hingke 4 থেকে 5 bar norok success wngnai hingke norok ano support khlaika hingke se norok no ang guti kom rinai dakti ani channel no monetize khlai norok di hingke last o heat guti nai heat guti tini बहुत important success wngnani chance tongo aboni bagui hingke extra guti norok thwngdi extra guti wngkha tei tini ni sala 5101 5665 tei 6446 hingke extra guti 6 ta norok plate khlai di abo 10 taka khe tini extra guti bo chance tongo tamoni hingke ang norok no house rijak 6 house tei 5 house tei 4 house hingke oro 5 house ni guti tongo 6 house ni guti tongo 4 house ni guti tongo hingke tini success wngnani chance tongo hingke aboni pore norok no rinai heat guti wngkha tei norok no heat guti wngkha tei norok heat guti thwngdi 71 47 48 তারপরে 54 তারপরে 43 তারপরে 51 তারপরে 52 58 তারপরে 44 চান্স দङ 23 12 63 03 02 তারপরে 60 67 10 25 46 hingke norok no heat guti rwkha heat guti 3 sala je thwngnai ro 10 taka khaino plate khai di 20 ta guti hingke norok no 20 ta guti rwkha hingke norok bisingo no tini 100% tini success wngnai norok thwngdi hingke channel no please norok ano support khaina hingke channel no share khai redi tei norok ano support khai dakti channel no monetize khai redi channel monetize wngkha norok no kom guti rinai only house tei guti rinai tei single guti rinai abo 3 ta number tei normal guti riya hingke r 3 ta guti no norok success wngya di success wngnai hingke tei sob somoi daily to nangya je kono channel ni pano guti kom norok no guti kom khai rinai hingke aboni swkang chwng kaisa chat nailainai
nongno chat kaisa phono wano chat kisa chung nailene bahai success wngkha nari o chat no kisa norok follow khlailadi hingkhe o chat no nari 13 tarik 12 tarik 1 tarik hingkhe chwng oro nari oro 84 phaiui oro 84 phaikha oro 62 no ulta khai rikha hingkhe tarpore oro 92 ni 62 hingkhe agi waisa 92 phai 62 first o phaiui 92 second phaijak ang obokno kisa nunglia aboni bagui miyaforo no success khairokmalia kuno ya hingkhe tini success khairanai hingkhe nainadi tini repeat number 62 phainani bo chance tongo ba 48 phainani bo chance tongo aboni bagui 6 hours nongno rijak aboni bagui 6 hours norok tongnano hingkhe tarpore tabuk chwng abono plus khai nailainai nari 62 plus 92 plus tarpore 84 hingkhe abono chwng plus khaikha hingkhe bosa phainai chwng suida first round ni nailainai tarpore second round ni nainai hingkhe abono plus khaikha 8 hingkhe omo 8 9 17 17 3 23 hingkhe 288 hingkhe chwng 238 jodi phaikha hingkhe kisa mobile kotor paina nango aboni bai support khailai 238 no ang tini ni sal bai minus waisa plus wngkha hingkhe tini 14 tarik hingkhe 14 bai jodi minus khaikha hingkhe 4 hingkhe yang 4 yang 2 hingkhe yang 3 nari hingkhe chwng tini sala mano 4 tai 2 hingkhe tinta ending fano thangui romoi mano hingkhe tinta ending jodi chwng khlaikha hingkhe tini salobo 42 tai 62 tai 52 hingkhe omo hai khe chwng mano hingkhe 52 hingkhe 52 naro o tinta number bo add khaiui play khlai mano hingkhe chwng totai kaisa khlaikha hingkhe nari 2 tai 4 manjaka hingkhe naro 24 kaisa bo play khlai mano hingkhe tini salo 14 tarik naro 14 kaisa play khaimannai tarpore 64 bo play khaimannai 44 bo play khaimannai tai 54 hingkhe obo joto goti no ang archery rijak naro obono play khlai di ang phainai shoot to confirm khe saimanya haifano formula o amo hai khe manjago hingkhe chwng plus waisa khlai naikha hingkhe obo abono plus khaikha 12 hingkhe 5 tarpore 2 hingkhe oro nari 5 tai 2 manjago hingkhe o ani house ni mutabek hingkhe tini sala o bat khai di hingkhe tini sala house ni mutabek khlaikha hingkhe 55 45 tarpore 65 hingkhe nari naro tinta bo add khaiui play khaimano hingkhe aro 55 kaisa rijiyana tai 45 kaisa rijiyana hingkhe obono bo add khaiui norok play khlai mano hingkhe obo only first round ni simi hingkhe second round o bo norok play khai mano tini bagui chwngno hinui mano single goti norok thangna hingkhe tini sala single goti hingkhe norok 47 48 51 tai 63 hingkhe o 4 number no single goti o play khai mano hingkhe tini bagui asano malai next video o.